Gubernur Maluku, Bapak Irjen Polisi Purnawirawan Dr. Andus Prat Ismail, dan Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Maluku, Innalatu Maluku, Duta Parenting Maluku, Ibu Widya Pratiwi Murad. Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua, dan anggota DPRD Provinsi Maluku dan Kabupaten Maluku Tengah, Ketua Dharma Wanita Persatuan Provinsi Maluku, Porkopinda Provinsi Maluku dan Kabupaten Maluku Tengah, para pejabat TNI dan Polri, pimpinan instansi sipil pusat dan daerah, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Maluku Tengah, pimpinan partai politik, OKP, ormas dan organisasi perempuan, para camat, kepala pemerintahan dan sanili negeri, para wartawan media cetak dan elektronik, serta undangan sekalian yang berbahagia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Shalom. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas limpahan rahmat dan karunia-Nya sehingga kita dapat menghadiri upacara peringatan hari ulang tahun ke-66 Kota Masohi dalam keadaan sehat walafiat. Atas nama pemerintah daerah dan masyarakat, kami mengucapkan selamat datang dan apresiasi serta rasa terima kasih atas perhatian dan dukungan yang luar biasa dari Bapak Gubernur Maluku dan Innalatu Maluku kepada daerah dan masyarakat Maluku Tengah. Bapak Gubernur dan Innalatu Maluku, hadirin yang berbahagia. Berbagai rangkaian kegiatan telah kita laksanakan untuk memeriahkan HUT ke-66 Kota Masohi hingga pelaksanaan upacara pada saat ini. Sebagai wujud bentuk ungkapan rasa syukur kita atas segala karunia Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa, bagi warga Kota Masohi dan Maluku Tengah, dan ungkapan rasa terima kasih dan apresiasi kita kepada para pendiri dan putra-putri terbaik daerah ini atas jasa, perjuangan dan komitmen bagi pembangunan Kota Masohi dan Kabupaten Maluku Tengah tercinta. Kita sangat memahami dan menyadari bahwa Bapak Presiden Republik Indonesia yang pertama, Bung Karno, telah memberi nama Kota Masohi dan melakukan peletakan batu pertama pembangunan Kota Masohi. Untuk itu, kami mengusung tema HUT ke-66 Kota Masohi di tahun 2023 ini adalah menata dan membangun Kota Masohi, jejak tapak tangan putra sang fajar yang terabaikan dalam pembangunan nasional. Tugas utama kita saat ini adalah menata serta membangun Kota Masohi dan Kabupaten Maluku Tengah yang telah diwariskan dan diinspirasi oleh komitmen dan keteladanan para tokoh dan pendiri daerah ini. Kami sungguh yakin dan merasakan bahwa dukungan serta kolaborasi seluruh elemen masyarakat, termasuk anggota Dewan yang terhormat dan para pemangku kepentingan di daerah ini, dan terutama dukungan dari Bapak Gubernur Maluku serta Innalatu Maluku dan jajaran, akan menjadi kekuatan dan energi yang luar biasa dalam mewujudkan Maluku Tengah menjadi kabupaten yang maju, bermartabat dan sejahtera. Untuk itu, saya mengajak seluruh warga dan masyarakat Kota Masohi dan Maluku Tengah untuk membangun Maluku Tengah dengan komitmen dan pengabdian tanpa batas, melayani yang belum terlayani, menjangkau yang belum terjangkau, memperbaiki yang masih kurang, memperkuat yang sudah bagus, untuk membangun Maluku Tengah sebagai jendela Indonesia Timur, mendukung pembangunan Maluku Emas. Mengakhiri sambutan ini, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada seluruh warga Kota Masohi dan Maluku Tengah atas segala dukungan dan komitmen dan kontribusi yang paripurna bagi pembangunan Kota Masohi dan Kabupaten Maluku Tengah.
Tak lupa ucapan terima kasih kepada seluruh warga Kota Masohi dan Kabupaten Maluku Tengah, pimpinan TNI dan Polri, instansi pemerintah, BUMN, swasta, penjabat sekda, para asisten, staf ahli, dan seluruh ASN lingkup pemerintah Kabupaten Maluku Tengah, para camat, lurah, kepala pemerintah negeri, dan partisipasi dukungan terbaiknya atas terselenggaranya berbagai rangkaian kegiatan HUT Kota Masohi ke-66. Kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, senantiasa memberikan keberkahan kepada masyarakat dan daerah ini. Dirgahayu Kota Masohi yang ke-66. Jangan jemu mendaki kalau hendak ke puncak cita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita sekalian. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.